Hello bayarok nang thani ang chigun kok saran bagi phaimase tamni himba kobamo sammo sang kobamo bukhabai leo kobamo no khathri leo haifano kaitono poito khlaide kaitono sang poito eba kaitono biskang to ne de tamni hingke sing mongsasuk manya hangkanyo kaitono bororok pogoi thangleo kaitono bororok saknang yang leo pheba ne molrum ni a langma abuno nang manjakse tam himba sangsane mongsasuk no mannani bagai askai nang kapramane hai bini langmo tongmani bagai bo nang kapra tongri tam hingke khathri thai grei gobangma jorao gobangma kha thainani jora phaine no o sangsani bagai pheba jotoni sulaisini nangkokmani a man thai hingke bobai kerengai bini langmo bobai baksa tongi tongnani che abon bagai kaitor khlaimia mongsapona kre sini langmo kaitor naikhe bebak no khlaimano sino Luke chapter 1 verse 37 no kaitor tam sangke kaitor khlaimia mongsapona kre hincha abon bagai sing kaitor ni musung teise kaitor tamonai abo haike tongkhe abon bagi singno Matthew chapter 6 verse 33 o bosabla ane bini hani bagi sewan sokrati bonai ma haike se tongna bagi wan sokrati haike bonono asu mane rongorwana khathai te mungsapana kre khabani ne mungsapana kre abon bagi khabaya oi khara ge sitongre abono ani joto ani mare kitchen somo abono koimo Kristo tongoi Kristo ragi tongmane bisingteno nini foitono Kristo ba kathangai tonedi kathari tonedi tam himba sangsar sapsane bagi phaimani sapsane olo sangbe bagi akre mathanai haifano sangsana nangnane bagi gobangma manai nango job nango samung khanya nango business khanya nango haifano nini business o hamyang mani joro phanam nang khathai te mungsabana kare hambai jodoro no